Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah yang jawab salam saya, insya Allah bisa berangkat ke Mekah. Bagi saya, Sanggar Opet-Opet ini bisa menjadikan contoh tentang kehidupan sanggar-sanggar yang ada di Lembaga Kebudayaan Betawi. Lembaga Kebudayaan Betawi itu membawahi Bu Kapolsek ada 197 sanggar, Bu. Assalamualaikum. Ane lagi ada di rumahnya Bang Bibil dalam rangka halal bihalal Sanggar Opet-Opet ya. Terusin ikutin, subscribe, jangan lupa di like, komen, ya. Bang Main channel, semua channel, ya. Ya, nah, Dago. Ini namanya Bang Rianto. Assalamualaikum. Sekarang udah berkumis, berjenggot. Sehat deh. Gitu. Ada Ayo, langsung, Hendrik. Ada Buat inget jamu. Ada. Ini posisinya Nggak kelihatan, madepnya gelap. Ngomongin. Ini juga gelap. Wah, terang tuh, berkah bener. Sehat, Pak Jois. Ya, alhamdulillah. Sehat ya, Gus, ya. Ada Bang Jubir juga. Iya, wah. Assalamualaikum Bang Boys. Ada Bang Ucupnya. Assalamualaikum. Ya. Ini siaran langsung nih. Agak nanti buat di YouTube Bang Maing Show Channel. Apa? Bang Maing Show Channel. Ya, jangan lupa ya, Bang Maing Show Channel. Pokoknya di situ dia banyak orang-orang yang pada itu. Maestro, Maestro Tehyan. Amin amin amin. Sehat ya. Kasih dong ucapannya. Oke. Assalamualaikum. Kita lagi pada ngumpul silaturahmi sama keluarga besar Robert Robert dan juga keluarga besar agama. Sukses, sukses sehat. Ada juga Ini masuk TPRI. TV Banten, abangnya pernah diajak. Iya, ini lagi giliran makan nih, tuh kumpul semua ya di dalam rumah Bang Madin. Lagi halal, separuh di bawah, separuh di atas, lagi pada makan tuh. Lagi pada ngambil makan. Bu, makan duluan. Ini Bu, Ibu, ayo Bu, pakai piring Bu. Ayo Bu, pakai piring. Lontongnya dibuka aja tuh, Bang Arifin. Lontong. Nah, bagi dua, bagi dua. Dikit Bang, buat Maing Show Channel kasih omongan dalam halal bihalal. Robert Robert. Alhamdulillah kita halal bihalal biasanya di luar kota. Nah sekarang ngadain di sini baru gini hari, tapi nggak ada salahnya, yang penting kita kumpul, oke? Alhamdulillah sama-sama. Hari kedua pagi, hari terakhir dideteksi pagi-pagi. Dia dikit Ji, dia dikit Ji, dia bentar Ji. Dikit, dikit bentar. Kasih omongan dulu dalam halal bihalal nih. Buat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. buat Maing Show Channel nih. Oh, wih, subhanallah Maing Channel ya. Alhamdulillah nih bisa kumpul bareng dalam rangka halal bihalal sekaligus milad Opet. Insyaallah berkah. Doain semuanya juga berkah ya. Berkah. Terima kasih. Berkah, berkah. Ya, selamat buat Oplet Ngobet. Semoga kedepannya makin sukses, makin tetap berkibar, dan semoga halal bihalal ini menjadikan kita lebih bersatu lagi silaturahmi ya. Amin. Berkah barokah Amin. buat Oplet Ngobet. Ya, semoga makin sukses. Amin. Makasih ya, Pak. Sama-sama. Assalamualaikum. Rekan-rekan seniman ini untuk tidak lagi atau tidak, maksudnya tidak.